Kebaktin pekan doa wari si pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa inganta nehken pertoton, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si jadi kelang-kelangndu nehken pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kam guna nehken pertoton. Malem atendu erkiteken seh wari enda, Dibata tetap ncidahken lias ras perkuah ateNa, ras si tetap megiken pertoton kalak si erkiniteken. Amin. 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 Meriahlah atendu i bas kam erpengarapen, megenggenglah kam i bas kiniseranndu, janah ertotolah kam man Dibata la erngadi-ngadi. Roma 12 ayat 12. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Bas totoku endesken geluhku, ku Tuhan si njayam kegeluhen, begiken min pingko-pingkoku, Tuhan, la timberat beban kegeluhenku. Ku bas tanNdu kuendesken geluhku, kuambeken me kerina susahku. Jaga kawali aku, Tuhanku, la ula ndabuh i bas dosa aku. Marilah ras kita ertoto, ertoto kita. Malem ate kami, Tuhan, banci ka kami ngelakoken pekan doa wari si pepituken, wari si terakhir i bas kami ngelakoken pekan doa i bas tahun enda. Malem ate kami, tep-tep kali kami ndengkehken kataNdu. Tambah gegeh ras pengertin kami i bas kami ndalani kegeluhen kami, terlebih-lebih selaku kalak si erkiniteken, si katawari paksa pe kami tetap ertoto man Tuhan. Bage me pe i bas wari enda, Tuhan, ate kami tole ipegegehiNdu kami. Salu kataNdu si jadi renungen man kami i bas paksa enda. Ajari kami kerina perpulungenNdu, ajari kemahenNdu pe si nehken kataNdu i bas paksa enda. Ngerana Kam man kami, Bapa, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen i Tuhan, mari ras-ras kita ngoge Kata Dibata si tersurat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul bindu 10, menaken ayat 1 seh ayat 4, bagenda katana. I Kesarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius. Ia sekalak komandan i bas pasukan tentara Romawi si igelari pasukan Itali. Ia kalak si tutus i bas agama. Ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Sekali jadi kira-kira jam 3 karaben, ialokenna sada pengenehenen. I bas pengenehenenna, idahna alu tangkas sekalak malekat Dibata bengket ku bas rumahna. Nina malekat e man bana, "O Kornelius." Itatap Kornelius malekat e alu dem kebiaren janah nina, "Kai, Tuan?" Erjabap malekat ndai, "Pertotonndu enggo ibegiken Dibata. Enggo idahna kai si enggo ibahanndu nandangi kalak si musil, janah enggo ingetna pe kam." Terjeng jenda katana. Syalom ras mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Malem ateta wari enda e me wari si terakhir kita ngelakoken pekan doa i bas tahun enda. Malem ateta enggo 7 wari si bentasi kerna kebaktinta pekan doa enda, janah tentuna enggo reh bagesna penandaita kerna Tuhan. Semakin kita menyadari maka arah pertoton enda nge kita ndatken kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari. Janah i bas wari si terakhir enda, si jadi tema man banta e me kap, ertoto la erngadi-ngadi. Janah temata enda ka me si menjadi tema umum i bas pelaksanaan pra pekan doa bage pe ras pekan doa tahun 2021 enda. Ertoto la erngadi-ngadi. Kekelengen ni Tuhan, sada tokoh Alkitab, e me gelarna Kornelius, ia sekalak komandan i bas pasukan tentara Romawi nari, tapi pasukan Itali gelarna, ncidahken maka ia sekalak kepala keluarga. Sekalak kepala keluarga si mbabai isi jabuna nembah man Tuhan. Bagi piga-piga kali kita ngorati kerna kata Dibata, ersembah ia man Tuhan, jenari iperdiatekenna kalak si deban, kalak si musil. Janah yang paling digarisbawahi i bas renungenta sekali enda, janah la erngadi-ngadi ia ertoto ku Dibata. La ia erngadi-ngadi ertoto ku Dibata. Kai ateku ngatakenca i jenda, kekelengen ni Tuhan? Ertina di tengah-tengah kesibukannya sebagai sekalak komandan, dia tetap memperhatikan tanggung jawabnya sebagai kepala keluarga. Kataken ndai ia ras isi jabuna, berarti labo ia sendiri. Tapi ia ndeharana, tah piga ka anakna, mungkin orang yang tinggal di rumahnya, dia bawa untuk nembah man Tuhan. Janah ia la erngadi-ngadi ertoto ku Dibata. Di tengah-tengah kesibukannya, di tengah-tengah erbage-bage tugas pendahin si ilakokenna, ia sekalak komandan tentuna banci ikataken berat nge tugasna. Adi kita genduari enda, komandan ningen, tah pe kalak si mempunyai jabatan, mempunyai tugas, tapi la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Enda merupakan hal yang sangat istimewa. Janah i bas si enda, dia memperoleh satu keajaiban. Reh malaikat Tuhan ku rumahna, ya, reh malaikat Tuhan ku rumahna, maka ikatakenna, "Pertotonndu enggo ibegiken Dibata." Pertotonndu enggo ibegiken Dibata. Pertoton kalak si tutus, pertoton si la erngadi-ngadi, la ermedu-medu isehken man Tuhan. Bage pe si teridah i bas praktek kekelengen nampati kalak si deban. Enda ibegiken Dibata. E maka kekelengen ni Tuhan ngusih kai si ilakoken Kornelius enda i tengah-tengah kegeluhenta. Piga kali nge, uga nge frekuensi kita berdoa kepada Tuhan? Uga nge si ikategoriken la erngadi-ngadi enda? Apakah kita di kamar saja terus kita berdoa lipat tangan, ertoto saja kita? La man-man, la kita erdahin, apakah demikian dimaksudkan la erngadi-ngadi ertoto? Tentu lang, kekelengen ni Tuhan. Ertina sembari kita bekerja, sembari kita makan, sembari kita tidur, sembari kita apapun yang kita lakukan, doa e me kesah. Doa ini kan nafas kehidupan. Jadi setiap saatlah kita berdoa. Jadi bukan dalam arti kata berdoa sama seperti seremonial yang kita lakukan. Labo si e maksudna. Tapi bas katawari paksa pe kita ertoto. Naik angkot ateta, "Tuhan, sampati aku." Erkai pe ateta, "Tuhan, sampati aku. Tuhan, sampati aku. Tuhan, sampati." Selalu ada di dalam, tidak berhenti-berhenti di dalam hati kita, selalu mengucapkan permohonan kita kepada Tuhan. Ntah kai pe si aloken kita, "Bujur Tuhan." Lalap ercakap-cakap pusuhta enda. Lalap erkomunikasi Ukurta enda man Tuhan tanpa pun kita ucapkan, tanpa pun sibelasken, ya, tanpa sibelasken, tanpa ieteh kalak, tanpa ieteh kalak. Tetap lit komunikasinta man Tuhan. Enda me si ncidahken maka kita la erngadi-ngadi ertoto. La kita erngadi-ngadi ertoto. Terlebih-lebih i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan. Enggo lebih 1 tahun pandemi COVID-19 seh asa genduari enda tetap denga merupakan menjadi perjuangan kita bersama. Adi ukur-ukuri ntah enggo melala kita medu ertoto. Jenuh kita ertoto. La kel aku ngadi-ngadi ertoto, Tuhan, lalap denga lenga denga bagi ukur. Bagenda denga lalap keadaan enda. Lenga lalap kami banci pulah i bas pandemi enda, ninta misalna. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Tetaplah kita ertoto la erngadi-ngadi. Ya. Sebab tek kita, maka lit nge kari paksana Tuhan akan memberikan jawaban. Tuhan akan memberikan yang terbaik dalam kehidupan kita. Kornelius pe bage. Enggo ibegi Tuhan pertotonndu, nina. Kita pe yakin ras percaya kita kekelengen ni Tuhan. Tetap kita ertoto la erngadi-ngadi e lit nge kari ulihna. Ula kari siakap enggo tidak ada nanti hasilnya. Ya, enggo jenuh kita ras si debanna. Tetaplah kita ertoto. Tetap kita ertoto. Sebab pertoton enda pe mpeturah kesabarenta. Mpeturah kesabarenta. Labo kita enda hanya fokus pada nanti kapan pandemi ini akan berakhir, kapan pandemi ini akan berakhir, supaya kami bebas dan lain-lain. Labo ku je ngenca fokusta. Tapi bagaimana kita tetap dikuatkan Tuhan, dimampukan Tuhan untuk hidup di masa pandemi ini. Ya. Aminna gia pertotonta, "Tuhan, biarlah pandemi ini akan berakhir. Kapan pandemi ini akan berakhir?" Mungkin itu permintaan kita. Tapi ketika kita la erngadi-ngadi ertoto, pertoton e erbahanca maka kita megegeh. Bicara lenga pe ngadi pandemi ndai, kita tetap reh gegehna. Kita tetap semakin, ya, paguh kinitekenta man Tuhan. Bage pe ntah lit pertotonta si deban. Bicara lit pe pemindonta si deban man Tuhan, sipindolah e la erngadi-ngadi. Yakin kita bahwa Tuhan akan memberikan jawaban, rancangan yang terbaik dalam kehidupan kita. I bas wari si sendah si ujungi me pekan doanta. I bas 7 wari enggo silakoken sedekah enda. I bas wari si pepagi situtup me alu erbahan lakon persadan si badia. Mari kekelengen ni Tuhan, reh kita ku meja perjamuan Tuhan. Reh kita ku gereja, ntah pe silakoken i rumahta masing-masing, sialoken kula ras dareh Kristus tandana. Tambah gegehta ikut kita ngenanami kiniseran ras kemenangen Tuhan Yesus. Enda pe jadi kemenangenta. Tetap denga kita i bas lit kiniseran pe, yakin kita Dibata si mpegegehi kita, sebab Yesus hidup di dalam kita. E maka tetaplah hidup di dalam doa, tetaplah hidup di dalam pengarapen. Bagi invokasionta i bas paksa enda, meriahlah atendu i bas kam erpengarapen, megenggenglah kam i bas kiniseranndu, janah ertotolah kam man Dibata la erngadi-ngadi. Enda me tekadta kekelengen ni Tuhan, segelah mampu kita ngasup kita ndalani kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan. Tek kami, Tuhan tetap ngajari kami. I bas kami megenggeng ras saber, guna ertoto la erngadi-ngadi, Tuhan. Sebab yakin kami, maka Tuhan mbegiken pertoton anak-anak Tuhan si mindo alu tutus dingen dem keleng ate. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata si jadi palas i bas kita ersembah man Tuhan, Pilipi 4 ayat 19. Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlunndu. Iherta ngendesken persembahen, sipuji Tuhan alu ras kita rende. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam ka si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rajin tuhu dolanndu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari rehen. Kam merentah alu kuasa ras gegehndu Tuhan Dibata. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rajin tuhu dolanndu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Ertoto kita kerna persembahen ras syafaatta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tuhu mbelin kal perkuah atendu, tuhu mbelin kal kekelengenndu raduken ras pemerendu i tengah-tengah kegeluhen kami, o Tuhan. E maka i bas paksa enda, malem kal ate kami dingen ermengkah ukur kami, iendesken kami persembahen kami ku adep-adepenndu. Aloken ras pasu-pasundu persembahen enda, o Bapa, gelah banci ipakeken guna kemulian gelarndu si badia saja. Ajari pe kami makeken pemerendu si tading i bas kami, gelah ipakeken kami alu mehuli sentudu bagi peraten Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina perpulungenndu, gelah tetap ncidahken orat geluh selaku kalak si erkiniteken, alu tetap ertoto la erngadi-ngadi. Bapa, bahanlah maka perpulungenndu tetap ertoto katawari paksa pe, Tuhan, ngendesken keriahen ukurna, ngendesken perbebenna, bahkan ngendesken kecedan atena ku adep-adepenndu. Sebab tek kami, Tuhan tetap erkeleng ate nandangi kalak si ertoto la erngadi-ngadi nandangi Kam, Tuhan. bage pe Kam tetap si masu-masu jabu-jabu kami i bas paksa enda. Gelah kami pe, Tuhan, tetap setia ras megenggeng i bas erkiniteken man Tuhan. I bas paksa enda pe, Tuhan, tentu melala nge enda jadi sura-sura kami, melala nge jadi ketedehen ate kami i tengah-tengah jabu-jabu kami kerina. E maka i bas paksa enda ibaba kami ku adep-adepenNdu. Ertoto kami, Tuhan, gelah Kam si masu-masu kerinana si jadi sura-sura kami, bage pe si jadi pingko-pingko kami, Tuhan, gelahna malem ate kami, i bas kami ngaloken pemere Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Berelah ukur si saber man kami, bage pe pusuh si tetap erpengarapen, Tuhan, guna banci kami tetap nimai jawapen i bas pertoton si ipenangkih kami man bandu. Enda me pertoton ras pengarapen kami, o Tuhan, si nisehken kami man bandu i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari dage sipuji Tuhan alu ras kita kerina rende. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah dingen bengketilah kegeluhenndu, tetaplah sehken pertoton la erngadi-ngadi, sebab nina Dibata, perbahan si e kukataken pe man bandu, adi ertoto kam bage pe mindo janah tek maka enggo ialokenndu, ibere Dibata nge man bandu kai pe si ipindondu. Guna mpegegehi kam, alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.